Bore da I chi gyd a croeso chi'r Ysgol Sul heddiw. Gobeithio bod chi'n iawn. A diolch i chi am ymuno ar ffurf fideo wsnos yma, dim Zoom fatha dych chi di arfer. Ond fyddwch chi'n ôl ar Zoom wsnos nesa. Heddiw, dyn ni'n mynd i gychwyn ar hanes y Dolig. Ro mae'n hanes dych chi gyd yn ei wybod, mae'n siŵr neu'n gwybod am ranna ohono fo. A gweir bod yna gymaint o rannau hanes yn y Dolig, dyn ni'n mynd i gychwyn arni heddiw. Oherwydd, wa, bu am Dolig yn dod a dwi'n siŵr bod chi'n edrych ymlaen yn arw ar gyfer Nadolig. Heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar rhan gynta o'r stori, lle mae Mair yn cael ymweliad gan Angel a Joseph yn cael ymweliad, ac yna maen nhw'n mynd i Bethlehem a mae Iesu'n cael ei weni. Ac yna wsos nesa, fyddwch chi'n cario ymlaen efo'r hanes hefo'r bugeiliaid, ac yna wsos wedyn fyddwch chi'n mynd at y doethion ac yn y blaen. Rwan, dwi'n mynd i ddarllen y stori heddiw o'r Beibl yma. Beibl newydd y plant. A mae'n alynia hyfryd yn hwn. A tra dwi'n darllen y stori, mi gwch chi weld y lluniau hynny. A dyma ni felly'n gychwyn hefo'r stori Neges i Mair. Roedd Mair wrthi'n brysur yn ei chartref. Roedd hi'n paratoi i briodi Joseph yn fuan. Ac roedd llawer ganddi i wneud. Roedd hi'n edrych ymlaen yn fawr at y briodas. Yn sydyn, edrychodd Mair i fyny. Roedd Angel yn sefyll yno, ac roedd Mair wedi rhyfeddu. Doedd hi rioed wedi gweld Angel o'r blaen. Paid â bod ofn, Mair, meddai'r Angel. Mae gen i neges bwysig i ti. Mae Duw wedi dyddewis di i gael babi arbennig iawn. Mab Duw fydd y bachgen bach. Doedd Mair ddim yn dallt. Ond be am yn priodas ni? Holodd. Gwenodd yr Angel. Paid â phoeni. Mae Duw yn gwybod am hynny, meddai. Yna diflannodd yr Angel. Meddyliodd Mair am neges yr Angel. Byddai mab Duw'n cael ei eni'n fuan, ac roedd hi wedi cael ei dewis i fod yn fam iddo. Rhyfeddol. Canodd Mair yn hapus wrth iddi weithio. Beth fyddai Joseph yn ei ddweud pan glywai ei newyddion tybed? Roedd Duw wedi anfon Angel i ddweud wrth Mair ei bod yn mynd i gael babi, sef mab Duw. Ar ôl i'r Angel adael, aeth Mair i weld ei chyfneithar, Elisabeth. Pan gyrhaeddodd Mair dŷ Elisabeth, doedd dim angen iddi ddweud wrth Elisabeth am y babi. Roedd Elisabeth yn gwybod yn barod. Roedd Duw wedi dweud wrthi. Gwych, gwych, gwyddodd Elisabeth, rwyt ti'n mynd i fod yn fam i fab Duw. Roedd Mair mor hapus. A dyma hi'n canu'r gân yma. Dwi mor falch fod Duw yn fy ngharu i. Bob dydd byddaf yn diolch iddo. Pan fydd ffrindiau'n gweld yr hyn a wnaeth, byddant yn siŵr o ddweud anhygoel. Mae Duw yn gofalu am yr rhai anghennus, yn helpu pawb sy'n ei garu. Mae Duw yn wych ac mae Duw yn dda, does neb gwell na gef. Un noson, cafodd Joseph freuddwyd. Mae o'n wir, meddai Angel wrtho. Mae Mair yn mynd i gael babi arbennig iawn, sef mab Duw. Rhaid i chi ei enwi o'n Iesu. Roedd Joseph yn caru Mair ac yn hapus i'w phriodi hi a gofalu am y babi arbennig. Roedd ymerawdwr Hufain am wybod faint o bobl oedd yn byw yn y wlad lle roedd Mair a Joseph yn byw. Felly, gorchmynodd fod pawb yn teithio yn ôl i'r fan lle cawson hwy i'w geni. Aeth Mair a Joseph
ar daith hir o'i cartref i dref o'r enw Bethlehem. Roedd Mair yn flinedig iawn. Byddai ei babi'n cael ei eni'n fuan. Ond roedd llawer o bobl eraill wedi cyrraedd yno i blaenau nhw. Roedd pob gwestiwn llawn, a doedd dim lle i Mair a Joseph aros. Cynigiodd rhyw ddyn caredig y gallan nhw orffwys yn ei stabl. Ac yno, y ganed Iesu, mab Duw. A dyna chi hanes geni Iesu. Ac wsnos nesaf mi fyddwch chi'n cael hanes y bugeiliaid, ac wsnos wedyn mi fyddwch chi'n cael hanes y deithion. Cyn bo hir, mae'n siŵr bydd rhai o'na chi yn cael calendar Advent. A mae Advent i ni yn y capelion heglwysi ni yn cychwyn Sul nesaf. A mi fyddwn ni wedi paratoi torch o ddail bytholwyrdd ac yn gosod 5 canwyll. Ac os fyddwch chi'n dod i'r oedfa o gwbl yn ystod tymor yn Nadolig, mi fyddwch chi'n gweld y dorch. A mi fyddwn ni'n glio canwyll pob wythnos. Ac yna noswyl Nadolig, mi fyddwn ni'n glio yr un fawr wen yng nghanol y dorch. A mae hwnna union y fath ar calendars Advent efo drysau bach a siocled neu rhywbeth yn nhw. Yn yn helpu ni atgoffa ni bod y Nadolig yn dod. Ond mae o hefyd yn yn hatgoffa ni o'r angen i baratoi am y Nadolig. A dim yn unig paratoi y pethau fel y cardiau'r bwyd ac yn y blaen. Ond i baratoi i ddathlu geni Iesu Grist. Oherwydd, mae'n bwysig yn bod ni yn paratoi yn hunan ar gyfer hynny hefyd. Fel bod y tymor yma yn helpu ni ddod i nabod Iesu Grist yn well a deall pa mor arbennig oedd dyfodiad Iesu Grist i'r byd yn faban bach. Ac felly yn ystod yr wythnosau nesaf, wrth i chi ddod i'r Ysgol Sul, mi fydd o'n helpu ni gyd i baratoi am y Nadolig ac i baratoi i ddathlu dyfodiad a genedigaeth Iesu Grist. Gadwch i ni roed yn dwy law ynghyd ac ein llygyd am i gawn ni air o weddi. Nefol Dad, da ni'n diolch i ti heddiw yn bod ni wedi cychwyn paratoi ar gyfer gwyl y Nadolig. Da ni'n diolch am tymor y Nadolig yn dymor i ni ddathlu genedigaeth Iesu Grist. Da ni'n gofyn i ti yn ystod yr Advent eleni, yn helpu ni baratoi'n feddyliol ac yn cael hwnna i ddathlu genedigaeth dy fab i'n byd ni, fel y byddwn ni'n sylweddoli mai dyna'r anrheg mwyaf roddwyd erioed. Bydd gyda ni felly, bydd gyda pawb sydd yn annwyl i ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, tos gyn i ddim gweithgarwch i chi heddiw, dych chi'n cael Sul tos na ddim gweithgarwch i chi. Ond erbyn wsos nesaf, mi fyddwch chi wedi cael pecyn am yr wythnosau sydd i ddod a digon o grefft i chi. Ond dyn ni am orffan yr Ysgol Sul mewn ffordd yn wahanol heddiw. Dyn ni'n mynd i ganu carol hefo'n gilydd. Felly, fyddwch chi'n clywed y gerddoriaeth, mi fyddwch chi'n gweld y geiriau, ac yna mi gwych chi ganu y garol hefo'ch gilydd. A'r garol dyn ni'n mynd i ganu ydy Ser y Nos yn Gwenu. Ac ar ôl i ni orffan, mi fydd y fideo'n dod i ben. Ond diolch i chi am ymuno fo ni, a mi welwn i chi fuan. Hwyl fawr, ta-ra! Ser y Nos yn Gwenu.